Wih, ada bocil mau kemana sih lo? Ya pakai anak kecil, Paman. Oh, cuma anak kecil. Preman. Kamu mau kemana ini? TK Mambaul. Oh, TK. Itu cincinnya mana yang nggak dibawa? Bang Bahar. Kata bocah Apa? baru masuk pertama sekolah. Ini Hanif ya. Terus? Iya, Hanif. Oh, buset, gue baru sadar ada Hanif di sini. Oh, gitu. Saksikan video Bobi Hanif sampai 20 menit. Lagi sekolah. Ada temen apa namanya Kerangkong. Biasanya nggak pakai kerudung nih. Biasanya nggak pakai kerudung nih. Tuh, cantik tuh. Sekarang. Nih, Baru pengennya gitu aja. Ya, Hanif. Ya, silakan lepas cuci tangan. Bani. Duduk rapi. Capek. Wih, udah pulang nih. Udah dong. Kepiting kecapit kerang, kerang dicapit di lubang batu. Pasang kuping biar terang. Nih kenalin Hanif juara nomor 1. Ah, hai.